Sara, shi ning lahta, shi ning lahta gaw re da, tim jawng ma re majaw, ga hku rai na kun da. 18 ning gaw. Oh, 18 ning gaw, tsat hte, shi ning de, 18 ning a ja gaw, tsat hte. Jawng ma re, san awng tsun ai gaw jawng ma re majaw. Jawng ma re majaw. Hpung 10 kaw na, mung masha ni, hpung masha ni rai nga ai, dai gaw ya, yawng kabu gara hte hkap tau la nga ai. Ndai kyem lamang hpe hkap la ai gaw, ndai Michigan buga hpung ni hku na, dai ning gaw madu tai let, ndai OKBC kyem kaba hpe, ndai gaw nambat langai lang ngu na, OKBC hpung kyem, family kyem hpe ndai gaw galaw sai. Dai, dai, yawng shadam na, yawng shadam na, yawng shadam na. Ya gaw, anhte buga na KBC ginjaw kaw na, ningbaw hte amu madu ni, sara kaba ni du wa hpe hkap tau la ai ya. Ndai America mungdan kaw hpaw hpang da ai KBC hpungshi kaw na, mung masha ni, hpung masha ni rai nga ai. Ndai gaw ya, yawng kabu gara hte hkap tau la nga ai. Ndai camp lamang hpe hkap la ai gaw, ndai Michigan buga hpung ni hku na, dai ni gaw madu tai let, ndai OKBC camp kaba hpe, ndai gaw nambat langai lang ngu na, OKBC hpung camp, family camp hpe ndai gaw galaw sai re. Akyu hpyi shaman ai hte, ngai sumpan hpe e rep di na re. Dai ngut ai hpang, tingnyang de ang ai mu-gun ni shara la mat wa na re. KBC amu madu kaba Doctor Hkalam Samson, bai nna me e KBCS USA a coordinator Doctor Chyum Maw San Awng ni hku nna me e, lai sumpan hpe e rep di na matu shara la ya rit. Anhte a KBC ningbaw hpung up sara Lalau Gyung Hkawng kyu hpyi shaman ai hte lai sumpan hpe rep di na re. Anhte Karai Kasang gaw kyu hpyi la ga. Hpaw dinghyum ai, chyoi pra dinghyum ai, lu pra dinghyum ai, Mauhpa, chyeju asak madu Karai Kasang akyu ai. Dai ni anhte KBC ginjaw kaw na, Kasha nang hkam ni hte rau, ndai America mungdan e nga ai, Wuhpung Wunpawng, Hkalup Hpung, kasha ni a shawng na lam, hpung shawa zuphpawng galaw ai ndai Michigan ngu ai shara hpe anhte hpawng de nna, anhte na man e sit sha nga saga ai. Karai Kasang e, nang Madu gaw anhte amyu Wunpawng sha ni hpe na mungga jaw ya shani kaw nna, lani hte lani galu kaba kungdang wa ai hte maren, mungdan shagu de lu sa nna, Karai Kasang a sasana magam bungli galaw let, KBC ginjaw kanu hte matut mahkai let, anhte nga pra lu nga ga re. Nang de gaw, ndai America mungdan kaw nga ai, Hpung Wunpawng, Hkalup Hpung ni a shawng na lam, ndai hpung shawa zuphpawng hpe ndai shara gaw anhte galaw na matu, anhte lai sumpan hpe rep di nna hpaw hpang nna, mungban sa wa lu na matu, anhte hkyen nga saga ai. Karai Kasang wa e, ndai amu nang Madu galaw ai amu re. Dai majaw ndai zuphpawng, dai na de hpaw hpang ai kaw nna ngut ai ten du hkra, Karai Kasang lawm ya mi. Anhte hkyen da ai hte maren, anhte mungban lu nna, myit hkrum lu na hte, Karai Kasang hpe rau sha nawku daw jau let, anhte KBC a sasana magam bungli hpe jawm bawng dawdan lu na chyeju anhte hpe jaw ya mi. Dai na de ndai hpawng hpaw ai lamang hta shang lawm ai, anhte KBC ginjaw de na du sa ai, na kashu kasha ni a kasa e mung, ndai America mungdan shara shagu hkan nga ai, anhte a kasha yawng a ntsa e mung, ndai zuphpawng a ntsa e mung, Karai Kasang gaw hkam nna chyeju jaw ya mi, shaman ya mi, ngu nna, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai mying ningsang hta, ndai hpung shawa zuphpawng hpe kyu hpyi ap nawng da let, hpaw hpang wa ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dai ni anhte KBC ginjaw kaw nna kungdang wa ai hte maren, ndai America mungdan de du nga ai, anhte Wunpawng Wunpawng amyu sha ni, nawku hpung ni a shawng na lam, hpung shawa, mungban hpawng hpe e, dai ni anhte hpang dat sai re, ndai zuphpawng hta gaw, Karai Kasang a chyeju lawm ya u ga, Wa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hte, ndai zuphpawng hpe e, lai sumpan ret nna hpaw dat ga ai law. Amen. Amen. Dai gaw shara. Lam yen ya ma, lam yen. matu tsawra ai sara kaba ni yawng hkra hpe grai chyeju dum ai hku rai law. Anhte ni yawng hkra hte bawng nu kata de shang nna, anhte a nawku lamang hpe ya hkying tai wa na anhte hpang wa saga law. Anhte yawng hkra hte bawng nu kata de shang wa saga. Tinang shara la ya mu. Nawku daw jau ai sum htingga de yawng shang wa ya mu. Nambat langai lang na hpung shawa zuphpawng nawku daw jau ai hpung lamang hpe hpang wa lu na matu, ya ndai ahkying aten kaw nna, anhte a myit masin hten ga, Chyum laika hti na re. 133 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 1 kaw na, daw kaji 1 kaw na 3 du hkra hti na re. Yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, rau hpung de nga lu ai gaw, gade mi pyaw nga a hka. Dai gaw baw kaw nna nhka mun du hkra, rai sa, Arun a nhka mun hte shi a palawm a du hkawk du hkra, byawng hkrat ai jet ai namman hte, Harmon bum kaw nna Ziun bum hta hkrat ai mari hte bung nga ai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw dai yang e htani htana asak a shaman ai gaw a jaw nga mu ai. Anhte hkawng ap akyu hpyi ga. Tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Madu e, nang a mying ningsang chyoi pra chyoi pra a htum ai re. Anhte a asak hkrung hkawm sa ai lam hta, ra rawng gawng kya ai lam ni law law nga ai, n hkum n tsup ai lam ni law law nga ai re. Rai timung, Madu Wa gaw anhte hpe tsawra matsan dum ai hte, mayak mahkak lam ni mahkra kaw nna hkye mawai la nna, ya dai ni Amerika mungdan hta e du shanu nga lu na chyeju akyu ara hte, anhte a kanu mungdan de na du sa ai, anhte a kanu kawa kaji kawoi ni hte rau sha hkrum zup ai hte, anhte nawku daw jau lu ga ai majaw, nang a chyeju hpe nachying wa shakawn n ma rai nga ga ai. Anhte ni n ging n dan ga ai, anhte ni n tai n mai ga ai, rai timung, Madu Wa nan shabyin shatai la ai hpe e chyeju dum ai. Grau grau nna anhte ni Madu Wa hpe e chyeju dum ai hte nawku shakawn lu na matu, anhte hpe e shaging shadan la ya rit law. Anhte a nawku daw jau ai hpawng lamang langai hte langai a ntsa e Madu wa hte rau rai ya myit ga, she. Dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta akyu ara jawm hpyi ai hte, Madu wa kaw e anhte a nawku zuphpawng hpe ap da let hpang wa na ga ai asak Madu Karai Kasang anhte Wa. Amen. Ya, ndai aten hta gaw, anhte ni Karai Kasang hpe e mahku nsen langai hte rau sha jawm shakawn na matu, mahkawn hti hkum nambat 5 hpe anhte rau jawm shakawn ga. Ya, ndai aten hta gaw, anhte a hkungga tsawra ai KBCS USA a Coordinator Doctor Jum Maw San Awng kaw nna hkalum ga tsun na aten re. Ji woi ji wa ni a lap hta kaw nna, anhte a nga nga shara rai nga ai, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe hkye la ai Karai Kasang a hpung shingkang galu kaba a htum nga u ga law. Nambat langai lang ngu na, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni a hpung shawa zuphpawng kaba hta e, Amerika mungdan, mungdaw shagu hta e chyam bra nga ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a kashu kasha ni, alum ala rai na, dani dana na ndai zawn rai na, sa du, kabu hkri awn ai hte e, ji woi ji wa ni a ban prat kaw nna, anhte hta e sadi dung kangka nga ai Madu hta e, matut nna anhte hku na mung sadi dung kangka let shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng let, mungkan a ninghtoi tai na matu, n-gun da ting ai lamang langai mi mung rai nga mali ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni dana de e, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA ngu nna me e, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni hpe e gumhpawn tawn da ai wuhpung wuhpawng a a, ndai ten hta e jahkring ni, ndai zinlum hpaw awn hku nna me e gan lit la nga ahkying ten hta e, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA hku nna me e, dai ni du sa nga ai, buga de na tsawra hkungga ai, anhte a kanu kawa ni hte e, state shagu de na nga nga ai nawku hpung ni hta na du sa ai uwa hpung masha ni yawng hpe e, kabu gara rai nna, hkap tau hkalum la lam hpe e, Madu a mying ningsang hta e shawng nnan, shakram ga tsun let e, hkap hkalum la mayu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, hkalum ga tsun nga ahkying aten hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni, USA byin tai wa ai labau kadun hpe mung, n tsun shalawm yang mung, n ngut na re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni, lam amyu myu a majaw, maigan panglai rap rai nna i, de shawng hta e, 1990 grup yin hta e, tinang a kanu mungdan, anhte Sam mung Sam pa de nga nga ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hku na, lu ga liyang ga de e, nambat langai kyu hpang wa nna me e, nawku hpung ni hpe e, ye shajang ai rai nga ai. Maigan de e, anhte jam bra magang ai. Dai hta grau nna anhte e moi de e, myit hkrum la panglai manawng hkawk dang ai ta, i panglai ngu gaw, ngai gaw 2000 ning kaw she, nambat langai lang, Chawng Ta ngu ai panglai hkinggau de du ga re. Panglai jum, panglai hka gaw jum ntsin re nga, gaw re kun ngu na sa mata yu ai ngai re ai. Kalang pa panglai n mu ga ni, Pacific mukdara, Atlantic mukdara hpe rap di da nna me e, anhte maigan de e, u htawt ma wa ni law law rai nga saga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte galaw kanang ga du ma wa rai timung, dai ni anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hte shachyen dat ya ai. Dai hta e anhte hpe galu kaba wa lu na matu chyeju hkawhkam hpe jaw ya ai. Ndai Madu hta e anhte matut na sadi dung kangka lu na matu, anhte maigan de du ma wa rai timung, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni a na makam hkringhkawng lam ni hpe n tat, tinang a buga hpe myit dum ai lam hpe n shamat ai sha rai nna, matut nna Hkristu hta e rawt jat galu kaba wa amyu tai let, mungkan a ninghtoi tai lu na matu, anhte shakut shaja ai wa re. Dai hta e, nawku hpung ni law law, maigan de e anhte nga shajang ai hta e, America mungdan de mung, ngai su ai, 2005 ning a hpang daw de kaw na gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni law law wa ndai de du nga ai hta e, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni mung, malawng ga hku na ndai mungdan hta e, shanu shingbyi sa wa lu na matu, ahkaw ahkang hpe e, anhte lu shajang nga saga sai. Lai sai hkying ten ni hta e, anhte nawku hpung ni hpe anhte pawng tawn da di na, nawku daw jau lam ni hpe anhte nga wa ai. Rai timung, masha lami law wa ahkying ten ni hta e, anhte hkringhkawng lam ni hpe matut na gaw sharawt na matu mung, ahkyak nga ma li ai. Hpa majaw ta nga yang, kanu ginjaw hpe anhte lu tawn da ai. Maigan de anhte jam bra wa nga ahkying ten ni hta e, dai hte rai nna, dai hkringhkawng lam hpe anhte matut na n shachyaw rai yang, hpang na prat ban ni hta e anhte buga de nga taw ni hte e, dai hte let tsan gang ma wa na lam ni, din tai ai lam ni mung, mahkrun mung pru nga ma li hte maren, myit rawt nga ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hku nna me, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hkringhkawng hpe matut nna shachyaw sa wa ai lam ni nga lai wa sai re. Dai hta e, 2013 ning kaw nna me gaw, 2011 ning kaw na gaw, anhte Texas Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nga nna e, anhte shawng pru wa hku re ngaw. Dai gaw anhte gaw kaga ni hpe e n tsawra ai majaw n rai nga ai. Tinang a makam hkringhkawng lam hpe kalang bai gaw shachyaw ra ahkying aten ni mung rai hpang wa sai rai majaw, dai zawn rai na, nawku hpung ni langai hpang langai byin pru wa gaw, 2013 ning du ai ahkying aten hta e, nawku hpung mali byin tai wa sai re. Dai gaw, Texas Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hte e, anhte Hanson Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu nna me e, Houston mare kaw e nga nawku hpung ni rai nga ma li ai. Dai rai majaw, anhte hku nna gaw, dinghkrai hku nna kanu ginjaw de anhte matut mahkai nga na malai. Ndai makam hkringhkawng hpe e ginlen sa wa let e, nga taw nga ai kanu ginjaw hte mung anhte matut mahkai nga ai nawku hpung ni hku nna, gumhpawn ai lama mi hpe anhte galaw magang yang gaw, mai sai ngu ai lam hpe e, bawngban jahkrup hpang wa hte e, 2013 ning, October shata 26 ya shani kaw nna gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni ngu ai hpe e, nambat langai kahkyin hpang ai rai ga ai. Dai gaw, jin nga ngut wa magang ai nawku hpung ni hku nna shawng nnan htawt ai lahkam she rai nga ma li ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, 2013 ning October shata kaw na hpang wa ai nawku hpung gaw, lani hte lani state shagu hkan na ni mung i ndai lam ni hpe e myit lawm ai hte rai nna, tinang a makam hkringhkawng lam hpe matut nna gaw shachyaw sa wa na matu nga na, yaw shadawng sa let, matut nna bai pru wa ai nawku hpung ni gaw, Maryland Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Virginia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Omaha Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Washington Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, North Carolina Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hte jahtum hku nna, Georgia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nga nna me e, dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA hta e, nawku hpung 10 hku nna shang lawm ai rai nga ma li ai. Ndai lam hta e, ya dai ni, anhte ndai kyem de e, ndai zuphpawng de e, anhte nnan du sa ni, tsawmra wa e, myit n pyaw mat ai lam ni mung nga na re. Anhte e nambat langai lang na hpung shawa zuphpawng re ai naw, tinang grai myit mada di na, anhte hpe hotel hkan zawn e tawn da lu na hpe mung gaw myit mada na ma ai. Rai timung, ndai lam ni hta anhte hkyen lajang sa wa ai lam kaw nna me e, Anhte hta e jawng hpawng n-gun atsam, anhte gaw hpa n nga ai. Masha n-gun nga timung, anhte yawng gaw magam bungli kungsi ni hpe shachyen shaja let na, tinang a prat hkrun lam hpe gaw gap taw ni hkrai re ai. Dai zawn e ahkying aten hta e, ndai masing hpe nnan hpang wa shaloi mung, nawku hpung mali ya na nambat langai lang na hpung shawa sa hkawng re. Hpa majaw da nga yang, 2013 ning hta hpaw ninghtan sa wa shaloi, anhte gaw zinlung komiti ngu hku na shawng galaw ai. Dai hta e buga shagu de na magam gun ni, ningbaw amu madu ni lawm ai. Bai na ngai hpe gaw coordinator hku na jahkring mi, ndai anhte a na komiti kaba re n lu shi ai ahkying aten hta e, gan zinlung komiti hku na gan shatsam ga ngu hku na di tawn da re. Dai rai majaw, ndai hpawng hpe anhte hpang wa re ahkying aten hta e, nawku hpung ni anhte gaw hpa mi rai rai, zinlung komiti hku na hka gaw nga taw nga gaw n byin ai. Matut na anhte komiti greng rai mung, anhte hpaw ninghtan sa wa re, rai timung, dai ni anhte Jinghpaw mung hkalup hpung a makam hkinghkawng lam hta e, marai langai tsun ai hte sha ma anhte n ngut ai. Ya hpawt ni nga yang gaw, anhte hpung shawa zuphpawng ngu ai, dai gaw zuphpawng gaw madung rai nga, ndai kaw na, anhte Karai mungga hpe npawt hkri dun mahta nna me e, n-gun atsam la ai. Maga mi de anhte shawng lam de na, sasana hkinghkawng hpe anhte gara hku na masing masa garan let ta dut hkrang shapraw na ngu gaw, anhte a matu mung ga san rai nga ai. Dai re majaw, anhte hku na gaw, anhte gaw npu de na shatsam dat ai ni she, anhte gaw matut na gun hpai re, ya dai ni Jinghpaw mung hkalup hpung hpe lam woi taw nga ai ningbaw amu madu, anhte san tawn da komiti dap ni a hpaw awn ni yawng hkra hte gaw, hpung shawa kaw na shatsam tawn da ni she rai nga ai. Dai hkinghkawng hpe matut na la nna me, hpawt ni gaw, anhte Jinghpaw mung hkalup hpung ni USA a na shawng lam masing hta e, kaning re mabyin masa, kaning re masing masa ni hpe ran nna me, anhte shawng lam de e, sasana magam ni hpe shachyen shaja na ngu ai gaw, anhte a matu bawng ban sa wa na, magam ni mung rai nga ma li ai. Dai rai majaw, mi tsun ai hte maren, ndai hpe e, nnan hpang wa de hta, nawku hpung mali sha naw re, January shata du hkra anhte nawku hpung mali re ai. January shata 26, 2014 ning hta e, Maryland Jinghpaw mung hkalup hpung bai shang wa hta, buga hpung manga rai wa, ndai ram kaba na ma n shadu ai, anhte ndai ram law wa na ma n shadu ai. Dai rai majaw, anhte hpang ai shaloi gumhpraw ma hpa ma n lu ai majaw, kyem shara ni hpe law law hpe anhte hkan yu wa ai. Nkau kau shara hkan e grai htuk manu ai. Rai timung, gumhpraw wa mung nau manu ai majaw, anhte dang di ai atsam n re taw re majaw, dai lam hpe anhte shayawm kau ra lam ni mung nga mat ai re, ngu rai timung, Michigan Jinghpaw mung hkalup hpung ni kaw na madu tai let e, ndai lam hpe myit la ya ai. Shanhte gaw mung, grai rai na shanhte shakut shaja ai ni rai ma ai. Michigan Jinghpaw mung hkalup hpung ngu byin tai wa lu na matu, Grand Rapids mare, Lansing mare hte Battle Creek mare ngu ai, ndai mare masum kaw nga nga ai, kamsham ai Jinghpaw mung hkalup hpung a kashu kasha ni hku na me e, ndai nawku hpung hpe shanhte gaw de nga ma ai. Ding re lapran hta shanhte grai shakut shaja let, ndai camp site hpe shanhte tam tawn da ya ai. Ndai lam hpe anhte hpawng de byin ai ga rai ga ai, ngu ai. Rai timung, anhte htang tawn da hte maren n rai wa, le hte le myit rawt ai ni grai law wa, nawku hpung 10 du wa shaloi gaw, ngai mung sa na, shi mung sa na, ngu ai wa, ya du hkra, anhte kaw e masha gaw shang nga ding yang re hku re. Ya ten du hkra re yang, jahpan bang tawn da sha naw shi, ndai kyem shara du di na jahpan n bang ai mung naw lawm na re. Ya gaw, shana ra lam hpe kalang ta hpawn le i, hpawt de kaw na gaw, dazik n kap ai ni hpe gaw, anhte shat gaw jaw sha na matu, Jinghpaw ni gaw n jaw sha na ngu jaw gaw tsun na grai yak ai. Rai timung, n kaya yang gaw sha ga ngu na mung, mi tsang ra le i, ngu mi wa, hpa majaw ta nga yang, anhte Michigan Jinghpaw mung hkalup hpung ni shanhte grai shakut ai, amyu sha lam yang na shanhte grai shakut ai. Dai ni ndai gaw anhte hpe shadu kajawng jaw lam hta, anhte gaw masha e hkum hpe hti nna me e, shanhte hpe e, alu bang ai hku na mung shanhte shakut ai rai nga ma ai. Dai rai majaw, chyeju de jahpan re n bang ai ni mung bang ya mi, ya du hkra shang ai jahpan gaw, 337 rai nga ma li ai. Rai yang e, mi tsun ai hte maren, ndai kyem shara hpe, ndai ram kaji hpe wa hpa majaw lata ta ta, hpa byin ai, nya byin ai nga na, nkau mi tsun na re. Dai na, nkau gaw shara hkan roi nawk maza taw nga. Lai sai lahkawng ya gaw, anhte het ye na wa seng ga yin, dai gaw hpa majaw ta nga yang, ndai Michigan mare gaw snow grai hkrat ai mare langai mi re ai. Ndai lang na anhte a na hpawng de lam gaw, nambat langai lang na rai sai, dai ni na matu, Koi ni ya pyi gaw ye, ndai ginhpawng htawng wa de hta, nambat langai nang kaw wa bawng de re ai majaw, shanhte kaw na mung ready n byin shi de hta, anhte mung shang wa ra ai lam hta e, ning ra lam ni kaji kajaw nga nga na re. Dai na mi tsun ai hte maren, anhte masha htang da hte maren mung, dai hta manu maka jan maw wa. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni anhte hte rau rai nga ai. Dai gaw anhte a na kyem hpe e hkyen lai wa, ndai sahpawng hpe hkyen lai wa ai mahkyen lam hpe dai ni tang madun ai ga re. Nambat lahkawng hku na manu maka chyeju shakawn mayu lam hta e, ndai zawn e masing masa lam hpe garan sa wa na matu, anhte gaw makawp zinlum ya na ra. Dai ni Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni gaw kanu kawa lu ai ni anhte rai ga ai. Ji woi ji wa ni a ban prat kaw na mi tsun lai wa sai hte maren, anhte ndai hkrang hpe e shapraw wa ni rai ga ai. Dai majaw, dai ni anhte shawng lam de shanang sa wa na matu gaw, anhte kanu kawa ni a na lam madun la ai lam ni, matsun rai lam ni, hpaji jaw ai lam ni, anhte hpe woi nna myit shingran woi mu ai lam ni, anhte hta grai na ahkyak ai re. Dai majaw, anhte hkrai hkrai e hpawk hpawk san ai ni hkrai sha, galaw taw di na mung ndai magam bungli kaba hpe matut na hkrang shapraw na matu n loi ai majaw, buga de na kanu kawa ni hte matut mahkai nna me e, chyeju hte e, ndai zuphpawng hta anhte hpe e sa du n-gun jaw ya mi, ngu na lajin wa ahkying ten hta e, dai ni Jinghpaw Mawng Hkalup Hpung hta e, Overseas Kachin Baptist Community, Overseas Kachin Baptist Community Network e OKBC, ndai masing hpe e galaw wa ahkying ten rai nga ma li ai. Ya yaw shawng shada lam nan mung, nambat langai hta e, dai ni maigan de du taw nga ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni, kanu ginwa ginjaw hte matut mahkai wa ai rai yang, matut nna zinlum sa wa na ga ai, ngu ai masing masa lam hpe e, 2011 ning na, Pang wa kaw galaw ai kasa hpawng hta dawdan manit ni jahkrat nna shanhte hpang wa ai, i maigan de dai hku galaw wa lam ni mung nga wa re majaw, anhte matut mahkai let e, anhte ma lajin ai ten hta e, sara kaba ni mung sa na re, magam gun ni mung, dai ni anhte kashu kasha ni hpe e, sa du n-gun jaw na re, maigan de du nga ai, nga na ai, ini sumsan kaw na na taw nga ai, anhte gara hku galaw lu galaw sha nga ai, anhte makam masham hkrun lam hta anhte gara hku hkawm nga ai, dai ni Karai Kasang grai na tsawm htap ai hku na jaw tawn da ai htunghking ningli lam ni hpe, anhte gara hku hkang zing taw nga ai ngu lam ni hpe mung shanhte sa mu mada na mung ahkyak ai re ai majaw, shanhte hpe saw shaga dan hta alung ala ai na, dai ni magam gun jahku hte e, anhte hte Jinghpaw Mawng Hkalup Hpung a lai sai ten hta ningbaw magam lit mung gun hpai wa ai, Reverend Kun Htang La Myen na, ningrum ningtau, Sarama Maran Ja Doi hte e, anhte amu madu jan, Sarama Zung Yaw ni ma lawm ai hte, marai 11 tup sa na matu, anhte hkyen lajang wa hta e, Karai Kasang a shaman chyeju nan rai nga ai. N hkaw n kyet ai, anhte a na e shaga laika ni sha re ai. Rai timung, anhte hpe e galoi ma n-gun lagaw shaja ya nga ai, shaman chyeju jahpring ya gaw Karai Kasang she rai nga ai. Ya de shana praw langai ya shana yup tung aten hta e, i anhte gaw hpung shang wa ai, visa yawng lu sai yawng. Dai ten hta i masin salum kaw rawng gaw, nlung di, nlung tawng kaba gaw di hkrat mat ai re. N-gun kaba ma lu ai. Dai ni anhte a shawng lam de gara hku jasat sa wa na ngu ai lam ni hta e, mai byin na sai. Dai ni anhte Jinghpaw Mawng Hkalup Hpung ginjaw kaw nna me e, anhte hpe e grai rai na, ye, ning rai na sa du n-gun jaw na sara kaba ni du sa wa majaw mung, Jinghpaw Mawng Hkalup Hpung ni USA a malai, grai kabu chyeju dum ai lam hpe e, hkap tau hkalum ai lam hte rai na me e tsun mayu hku re. Nambat masum hta e grai na ahkyak nga ai. Dai ni anhte Wunpawng sha ni hpe e sasana galaw wa gaw, American Hkalup Hpung ginjaw rai nga ai, American Baptist Churches USA nga na, dai ni du hkra rai timung, anhte hpe e matut na lam madun matsun taw nga ni nga ai re. Anhte shaga laika ni ka wa sa na nga yang gaw, anhte hku na gaw i, anhte chye ai hte sha gaw anhte ka ai. Rai timung, anhte kaw e jang hprawng n-gun atsam i, gumhpraw dung de hsun tawn da lam ma n nga ai. Sara kaba ni a na hkrun lam shabrai hpe kadai jaw ya na ngu na hkam hkam na ka na, shanhte hkawm ai sa hpe kadai lit la ya na, dai lam ni hpe tsang n ra hkra, dai ni American Hkalup Hpung ginjaw ni hku na, anhte hpe e karum shingtau ya lam re. Dai ni Pastor June Fraser, anhte hte rau sha rai taw nga hku re, shi gaw Indiana mungdaw a na amu madu jan mung rai nga ma li ai. Ya nang gaw anhte hte rau sha re ai, shi hpe ma grai chyeju dum ai. Ya laban shani jang Southport Baptist Church ngu American Baptist Church a nawku hpung kaw na Pastor Jeffrey O. Stason ngu wa mung anhte rau rai na re ai. Shi mung anhte ya na, sara kaba ni a na, magam gun ni a na, hkrun lam hpe e anhte lit la ga ai ngu hku na, shanhte ni hkam hkam ya hte na shanhte galaw sa wa ai, karum shingtau la lam re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ning rai na, kadai hte mung n chye ai shara mi kaw e, anhte ning rai na wu di di hpawng de lu ai lam gaw, masha e shadin ai n rai nga ai. Anhte hpe e ji woi ji wa ni a na prat ban kaw nna tsawra let, hkye hkrang la hta sha n-ga, dai hta galu kaba wa shangun ai Madu gaw, anhte a magam bungli lam ni hta e bungli galaw rai nga ma li ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, grai ma kabu ai, Karai Kasang a chyeju hpe e nachying shakawn ai. Anhte ndai laman hta e, n hkum n tsup ai lam ni law law nga na re ai. Rai timung, anhte a na shawng lam na sasana bungli, anhte tsi dung kangka na hkrun lam mahkra hte gaw, anhte a na lit she rai ga ai re majaw, anhte a na ra rawng gawng kya lam ni hpe rai timung shada, i pawn hpa hkat ai hku na, anhte jawm hpawng de ai ngu hku na me e, ndai laman hta e anhte wu wu di di rai nna me e, Madu hta gara hku kangka lu na, Madu hta e anhte gara hku rai na ap nawng lu na, Madu hta e anhte gara hku ninghtoi tai lu na ngu ai lam ni hpe e myit n chyan shaw let, dai ni anhte hpe n-gun atsam jaw na, lam madun la na, sara kaba ni a na mungga lam ni hpe mung anhte matut na n-gun la let, shawng lam de matut na shanang sa let e, mungkan hta shi a ninghtoi tai lu ai amyu, shi lata la ai amyu byin tai lu na matu anhte shakut ga, ngu na ma ga saw let hpungdim yu ai. Ndai ten hta e, anhte Jinghpaw Mawng Hkalup Hpung a mung du kaba rai nga ai, Reverend Doctor Hkalam Samson kaw nna, anhte hpe e hkalum ga kadun ni hte na n-gun atsam jaw nna me e, dai ngut ai hpang e, anhte Pastor Jung hpe e, anhte kumhpa lani hkyen lajang tawn da ga ai, shi hpe shagrau malu ga ai hku re, ngaw, ndai ten hta e, anhte Jinghpaw Mawng Hkalup Hpung a mung du kaba hpe e, jin ai hku re. Matut nna mung, ndai anhte a kanu kawa wa hku na, dai ni anhte hte rau sha rai nga ai, anhte a na buga de na du sa ai magam gun ni hpe mung matut na shachyen shaga lam ni hte rau nna anhte hpe woi mawk na le. Chyeju kaba sai. Anhte Myen mung de na masha ni maigan de sa na ngu gaw, tsa lam shadang 50 ndai hkrak re hkya ai zawn, 50 gaw ndai asuya lata gaw re, 50 gaw anhte hkyen lajang ai gaw re, 140 ai gaw Karai Kasang re. Dai gaw ya anhte Sara Maw San Awng tsun mat sai hte maren, anhte ndai de sa na hkyen ai shaloi, ndai de hkyen da ai mahkyen hta, lama anhte ndai visa n lu yang, gara hku i ngu myit dai rai, ngai mu, yup n lu ai ten, tsawmra lai wa tai hku re. Rai timung, anhte yawng Karai Kasang chyeju hte, ndai kaw na anhte nanhte kanu kawa ni a tsawra myit, ngai gaw ndai hku kyu hpyi ai. Ndai de na anhte KBC nawku hpung masha ni kyu hpyi ai hpang gara ai nsen Karai Kasang na na re ngu hpe hkrak kam ai. Dai majaw anhte hpa dingbai dingla n nga ai, marai shi langai du lu re ai na, ndai kalang na anhte marai jahku hpe lata ai mung, majoi hku hkau hku lata ai n re. Ndai marai jahku hpe lata ai mung, anhte dawdan komiti kaw na nan, ndai yawng myit hkrum na lata ai re majaw, ya kalang gaw ginwang hkum ai hku nna, anhte du sa wa lam re ngu hpe, ndai tsun myit re. Shawng nnan gaw anhte Jinghpaw Mawhkan Lahpung ginjaw yawng a malai, anhte 37 lang na hpung shawa zuphpawng hta ndai masing hpe hkap la na matu, hpung shawa ni shawn tau myit n ra ai, yawng e marawn jahtau let, ndai gaw galaw ra ai ngu hpe shagrin dat ai magam bungli re majaw, dai ni anhte maigan de du nga ai, anhte KBC nawku hpung masha ni hpe woi zinlung ai, woi awn ai magam bungli gaw Karai Kasang lawm ai sakse gaw, anhte dai ni ndai kaw yawng du lu ai lam re ngu hpe mu tsun yu hku re. Dai majaw, yawng hte hkum zut lu ai chyeju, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Sara langai hkrai a kraw hkrat kaw na tsun yu lam ni gaw, shanhte nawku woi awn wa ai shaloi, shanhte ni sharin ai i lakjet ni shang wa ai shaloi, anhte na lu na re ngu na mu tsun yu ai. Dai majaw, ndai ten hta shachyen ai lam hpe shawng anhte galaw mayu hku re. Anhte ndai Reverend Lalawk Jung Hkawng, ndai gaw anhte 2014, 18 KBC ginjaw hpe woi awn na ningbaw hku nna lata la hkrum ai anhte kanu kawa re, N-jang dung na Yang Buga Hka Lahpung kaw na hpung up sara re, ngu ai tsun ai ni ai. Kaw na ndai gaw anhte kanu kawa Sara Gun Htang La Myen, lai wa sai de na KBC ningtau ningbaw magam bungli hpe galaw nna, dai ni anhte KBC hta gaw, dai ni labau hpe hkai ai sara magam gun ni hta anhte kanu kawa gaw, KBC labau hpe dai ni du hkra anhte hpe ginlen ya nga ai kanu kawa re, Guys nawku Htingnu a hpung up sara re, ngu hpe tsun ya mu ai. Sara jan ai kalang ga i, Sarama Ja Doi, i, ndai gaw anhte kanu kawa Sarama Ja Doi re, ngu hpe tsun ya mu ai. Kaw na anhte Putau de na anhte magam gun rai nga ai sara Mayit Busy, mahkawn sara re, lai wa sai de na anhte i Wunpawng amyu sha ni de seng ai buga, makawp maga ai buga de seng ai i mahkawn law law hpe shalan mat wa ai sara Mayit Busy ngu gaw ndai sara re, ya anhte shi, dai na hkan hkalum ai hkan mung shi mai mahkawn ai i, shi. Dai na anhte Luga ginwang hku na anhte du sa ai, anhte sara i Reverend Dashi Zawng Yen re, ngu hpe tsun ya mu ai. Dai na anhte Janmai Kawng Buga, Janmai Buga Hka Lahpung a hpung up sara rai nna, lai wa sai ten hta, KBC kabu gara shiga sasana dap a hpawng tai let mat wa sai, Reverend Lahpai Ja Naw re, ngu hpe shachyen ya mayu hku re. Chyeju kaba sai. Dai na anhte Sanmung ginwang, Kunlung Buga Hka Lahpung kaw na hpung up sara, Reverend Yin Hkaw, ndai gaw Mading Yin Hkaw, anhte Ningbung na visa shaw lai tsawmra myit, ataw apyan grai galaw kau sai, Yin Hkaw lahkawng lawm ai, Yin Hkaw langai. Ndai gaw anhte Jahpui ginwang amu madu tai lai mat wa na ya gaw, ndai Jahpui ginwang a border hpe bai lit la nga ai, anhte nna gaw Langjaw Yinghkaw, mi na gaw Madu Yinghkaw, moi Myen ni gaw Yinghkaw 1, Yinghkaw 2 nga shamying kau ya rai nga, amyu hpyi, amyu mying n shamying ya, 1, 2, 3 nga shamying kau ya. Dai na anhte, ndai gaw anhte Manmaw ginwang na Sara Maran Nan Lu, ndai re ngu hpe chyen ya mu ai. Dai na ngai gaw, marit lama ya KBC amu madu lit hpe ndai hpang jahtum tam langai hku na bai la taw nga ai, Hkalam Samsun re ngu hpe chyen ya mu hku re. Dai na, Sama Zung Yaw, ndai gaw, Sama Zung Yaw, nye a ningrum tau jan re ngu hpe chyen ya mu ai. Kai, ya anhte, ndai, anhte KBC kaw na du sa sara kaba langai naw nga, Sara Hprawm Nawng Mai. Ngai gade ya du hkra nga rai n-, ya jang mi wa mayu sai nga tsun ai. Sara Hprawm Nawng Mai, anhte Hopin buga hpung a hpung up sara, KBC a ndai magam dap ni hta law law shaning boi awn lan mat wa sai i, kanu kawa sara re ngu hpe shachyen ya mayu ai. Jahtum hku nna gaw, anhte dai ni ndai de sa lu na matu i, nanhte nu wa ni kyu hpyi karum ya ai, i, ndai zawn e na anhte hpe shaga laika ni jaw ya ai i, ndai nawku hpung ni, Indianapolis dai na she i, ndai kaw na, ndai buga ni i, nga jang American hkalup hpung a 200 ning sa lawm na matu shaga ya ai ginjaw de na shaga laika ni mahkra i, anhte chyeju dum ai lam tsun yu hku re, dai na, Karai Kasang lajang ai lam mauhpa langai mi re, ndai visa shawk ai hpang bat mi ram ra ai kaw, ndai America kaw na ndai Second Secretary ndai du ai. Dai na she, dan mat, ndai Derek Mitchell nga dan mat wa, anhte dai ni na mabyin masa lam hte seng nna, bawng ban ra majaw nga na ngai hpe shaga ai. Dai na ngai gaw ndai sara ni, ndai kaw na shagun laika ni mahkra hpe jaw nna, anhte 11, July 1 shani visa shang na re ngu nna e tsun ai. Dai na gaw, anhte marai 11 shang ai shaloi, hpa e n san ai, kalang ta lu ai lam re ngu hpe mung e chyeju shakawn ai. Dai majaw, ndai kaw du nga nanhte dai ni ndai kaw, anhte kanu mungdan kaw na, i kanu ngu gaw tsawm ting n tsawm ting kanu sha rai nga. Nkau mi gaw maigan de du jang i maigan amyu tai mat, maigan amyu hku na nga mat mayu ni rai nga. Ndai zuphpawng gaw grai sa mayu American la langai nga. Htaw moi Putao de, ndai Hkristu a sasana, Hkristu hpung sasana sa galaw ai, Moss kawa Stephen e, Robert Moss a kasha, Bob Moss ngu ai i, lahpri pa law ai. Shi a first language gaw Lisu laika re, second language Rawang. American ga gaw shi matu nambat masum se re. Shi ndai de sa la ngai hpe yak ngu hkrum ai le, ndai gaw anhte, dai ni America du na KBC hpung masha ni hte hkrum mayu ai, hkrum na nga re nga, shi nbungli galaw yu ai. Rai timung, nau hten mat ai majaw, n lu ai da, hpang jawt hpung sat ai. Rai timung, nang hpa baw shaga mayu ngai hpe tsun dat u, ngu tsun ai gaw, tsun dat ai. Tinang amyu, tinang mungdan, tinang ginra hpe tsawra na matu tsun dat ai. American la wa yaw ai. Shinggan masha byin n re. Dai ni anhte gaw sasana galaw ya, Htai kaw nga ai, hpyen yen kaw na i, ndai daw mat ai i, ndai hkala mat ai ma ni hpe ya tsi tsi ya, hpung ni hpe shi galaw. Ndai gaw, American ni pyi naw i, anhte Wunpawng sha ni hpe gara mungdan du du, tinang amyu, tinang htum hking hpe n malap ai sha, tinang a kanu mungdan de matut mahkai na matu, i n-gun jaw dat ai ga mung, nanhte hpe tsun dat mayu hku re. Dai majaw, nga mai daw ni gaw anhte, hpang ni kaw na i anhte matut majaw na lu na re ngu na i, hkalum ga hte shachyen na lam hpe ndai ram hpung dim ai hku re, chyeju kaba sai. In this time, I just would like to invite Pastor Joe to come up to the stage. Thank you so much for helping us in so many ways. You are just not doing ministry, but also serving as our mother here in America. That's what I just would like to appreciate, and then I just would like to ask Dr. Samson to present a small token of our love to you. And then before you accept, oh yeah, I just would like to give you first, and then I also would love you to give her some greetings from ABC of Greater Indianapolis area. Thanks. Yeah. That's what you just mentioned a few minutes ago. You want to translate or should I speak in it? It's very fitting on this day of celebration here in the United States that we get to celebrate together. Karai Kasang a shaman chyeju mauhpa rai nga ai, anhte rau sha rai na, hpawng de let e, ning rai na, anhte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu gaw, mauhpa lam re ai. It is an answer to my prayer that Dr. Samson and the delegation from the Kachin State safely arrived here today. We thank God for your presence. Doctor Samson hte e magam gun ni law law wa, America de du shang wa ai ngu ai lam gaw, ngai na kyu hpyi nga ai nsen hpe mung Karai Kasang madat ya ai ngu ai a sakse mung rai nga ma li ai. And thank you very much now that I am more fittingly dressed as a Kachin. Dai hta sha n-ga, grai chyeju dum ai, ya gaw, mi gaw ngai sa wa ten hta e, lami n krem n gra, anhte yawng gaw grai hkrak hkrak na shakya dum na majaw, shi grai n krem dum taw re, rai timung, ya gaw, ngai hku na, grai zeng taw sai hku na ngai hkam sha, ngai hpa majaw ta nga ya ha, Doctor Samson ngai hpe yawng jahpun dat ya majaw. Do you think now I will blend into the crowd? Ya gaw ngai ndai kaw na masha mai tai sai n re i? I look just like one of you, right? Ya gaw ngai nanhte hte bung pat sai n re i? I was so honored last December to be a part of the Judson 200 celebration in Yangon. 200 ning hpring Sara Kaba Yuda Dan a chyeju shakawn hpawng hta e ngai hku na wa du shang lawm lu ai majaw ma ngai grai kabu hkanum lai wa sai. I told IKBC and the other churches in Greater Indianapolis that I was bringing their greetings to the people of Myanmar. Ngai dai kaw na bai wa ten hta e, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hte e, anhte Indianapolis region kaw nga taw nga ai American Hkalup Hpung ni hpe e, Myen mung kaw na kabu hpa shiga hpe e, wa tsun htawn byin nngai. It was a very moving experience for me to be in your home country. Anhte a kanu mungdan de, nanhte a kanu mungdan de e, ngai du lu ai ngu ai lam hta e, dai mahkrum madup gaw nye a matu manu maga, mauhpa hte manu maga kabu lai wa ai ten ni rai nga ma li ai. And very emotional for me, as my father had been in Yangon in 1974. Dai hta sha n-ga ngai na masin salum ni grai na htuk htak lai wa ai. Nye wa hku na lai wa sai 1974 ning hta e Yangon mare kaw e shi magam gun lai wa yu ai. I was actually able to visit some of the churches where he had preached in the 72 hours he was allowed in the country. Dai ahkying ten hta e Myen mungdan de sa na matu, nayi hkying hkum 72 sha Myen mungdan kaw nga na hkawhkang lu ai ten hta mi rai timung, nye wa hkaw tsun lai wa ai lam ni hta mung e, ngai hku na shang lawm wa ga nngai. I am just as moved to be here this evening on this historic occasion. Dai hte sha maren sha e, ngai grai rai na, ndai kaw e shang lawm lu ai majaw ma grai kabu nga nngai. I understand 15,000 Kachin were there in Yangon for the celebration. Dai ahkying ten hta, Judson, Sara Kaba Yuda Dan a 200 ning hpring ten hta e, sa ten hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw kaw na masha mun 25,000 du sa lam hpe e chye na lu nngai. But I am so honored that many of you traveled for hours and hours to be here today. Rai timung, dai ya dai ni gaw, nanhte manu maka tsan ai kaw na hkying hkum ni law law hpe e jaw na me ndai shara de du ai ngu ai hpe wa mu lu ai majaw ma grai kabu nngai. And I mark this occasion as a historic one, not only for Kachin Baptist churches in the USA, but for American Baptist churches. Dai hta sha n-ga dai na de ngai hku na gaw, dai ni dai na de anhte hpawng de lam gaw ndai labau shang rai sai. Nanhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a labau a matu sha n rai nga ai. American Hkalup Hpung ni a matu mung, ndai gaw labau shang ai mabyin langai rai nga ma li ai. And I want to welcome you and bring you greetings on behalf of Reverend Dr. Roy Medley, General Secretary, ABC USA. Dai re ai majaw, nanhte yawng hpe e, American Hkalup Hpung ginjaw a na, amu madu kaba rai nga ai Doctor Roy Medley a gawng malai hku na mung, kabu gara hkap tau hkalum la lam hpe e, shi a malai, American hkalup hpung ni a malai, hkap tau hkalum la lam hpe tsun mayu nngai re. We are thrilled to welcome our Kachin brothers and sisters here in the US. Nanhte yawng, Jinghpaw Wunpawng manaw manang ni, hpunau ni hpe e, kabu gara rai na hkap tau hkalum la na matu, nye a masin hta manu ga kabu hkanum nga ai. And our prayers are with you. Dai hte maren sha, anhte a na akyu hpyi ai nsen mung, nanhte hte arau sha rai nga ma li ai. For as you make this your new country, we pray that God will be at work, that you will find ways for your churches to come together so that you will honor God with your presence here. Dai hte maren sha, ya nanhte ni ndai America mungdan hta e shawng du ai masha ningnan ni hku na prat hkrun lam hpe e shakut shaja nga ai aten ni hta e, tinang a makam hkinjawng nawku hpung ni hpe mung gawde sa wa nna ma e, dai lam hta e Karai Kasang a na mauhpa hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na matu mung, matut nna ngai kyu hpyi nngai. And I am thankful for the witness that you offer to us in American Baptist churches. Dai hte maren sha, nanhte hku na anhte hpe e sakse madun lai wa ai, sakse hkam nga ai sakhkrung hkawm sa lam ni a marang e mung, American hkalup hpung hku na mung grai chyeju dum ai lam hpe tsun mayu nngai. As I have told the Chin, Karen, and Kachin churches in Indianapolis, you have come as refugees, but you are missionaries to us. Galoi rai timung, American, ndai Indiana mungdaw hta e du sang wa ai, Hkang, Kayin hte e Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe e galoi mung tsun byin nngai. Nanhte gaw refugee hku na, ni tsinyam hku na ndai mungdan de du wa madai. Rai timung, nanhte gaw Karai Kasang a na mauhpa sakse ni hku na sasana sara mung tai nga madai ngu na ngai galoi mung tsun byin nngai. Thank you for your faithful witness to our Lord and Savior Jesus Christ. Nanhte a na Madu hta e kangka sadi dung nga ai lam ni hpe e mu lu ai majaw, shi a chyeju hpe e tsun dang hkra shakawn nngai. And thank you for the ways that your faith is showing American Baptists here in the U.S. what it means to be a better witness in our own faith and as we grow and try to learn to share. Dai hte maren sha, dai ni nanhte hkrung nga ai, nanhte htawng madun nga ai, Hkristu hta e na sakse ndai lam ni gaw, American hkalup hpung masha ni law law a man hta e, Karai Kasang hta e maju jung kamsham ai ngu ai sakse gaw hpa baw re ta ngu ai lam hpe mung, galoi mung htawng madun ya nga ai majaw mung, chyeju dum nngai, matut na sadi dung kangka na matu rai nga ai. Today I had lunch with the Chin Baptist youth that are gathered in northern Indiana. Dai ni shani kang sha, Hkang ramma ni a na zuphpawng hta e shanhte hte rau shani kang shat hpe rau sha nngai. And they were impressed that I know one word in Chin. Shanhte gaw ngai hpe grai mau hpa majaw ta ga, ngai Hkang ga ngai ni hpe chye majaw re. I can say kalom, thank you. Chyeju kaba ngu na Hkang hku na chye tsun nngai. Now, while in Burma, I learned one word in Burma, Mingalaba. Myen mung kaw nga ai shaloi, ngwi pyaw nga u ga ngu ai ga si hpe Myen hku tsun byin nngai. And then was told only tourists use that. Dai lam gaw, tourist ni sha la shaga ga re re nga na ngai hpe bai tsun dan ai majaw mau ai. So I still have yet to learn some Kachin, but I trust you all will teach me. Dai hte maren sha, ngai mung Jinghpaw ga langai mi hpe hpa gaw chye mayu ai, nanhte ngai hpe lama mi hkaw sharin ya na lu hpe, sharin ya lu na hpe mung myit mada nngai. May God richly bless this General Assembly and your gathering together. Hpan wa ningsang gaw, ndai nambat langai lang ngu na Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ni a hpung shawa zuphpawng hpe e nhpaw n ya, shaman ya u ga. Thank you for the privilege of sharing this occasion with you tonight. Dai na rai ning na tsun shaga lu ai ahkying ten hpe jaw ya majaw mung, Karai Kasang Wa a chyeju hpe nachying wa shakawn let, yawng hpe chyeju dum nngai. Ndai ten hta kachyi mi hkrat ai lam langai mi nga ai, anhte buga de na magam gun ni mung grai law taw nga ai, anhte buga de na sha n re ai, America mungdan kaw mi nga taw ai timung, anhte gara gara de na ni gaw Karai ni re ngu hpe pyi anhte n chye shi ni mung law law re ai hpa majaw, ndai nambat langai lang na re ai majaw, nambat langai hku na, Texas Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung kaw na du sa wa ai hpung sha ni chyeju hte e rawt tsap ya mi. Rai sai, chyeju kaba sai. Nambat lahkawng hku na Indiana Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung kaw na du sa ai hpung sha ni chyeju hte rawt tsap ya mi. Nambat mali hku na Michigan Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni chyeju hte rawt tsap ya mi. Michigan ni gaw grai ma nau kyin taw nga, shakaw grai ma rai taw nga ai, grai chyeju dum ai. Bai na me e, anhte Hanson Jinghpaw Mawhkan Lahpung kaw na hpung masha ni chyeju hte raw tsap ya mi. Dai kaw dai hpang Maryland Jinghpaw Mawhkan Lahpung kaw na hpung masha ni. Dai kaw dai hpang Omaha Jinghpaw Mawhkan Lahpung kaw na hpung masha ni chyeju hte raw tsap ya mi. Dai kaw dai hpang anhte Washington Jinghpaw Mawhkan Lahpung masha ni. Marai lahkawng kun du na re. Shanhte grai sa mayu re, anhte zawn mawdaw she mai gawt sa wang, shanhte yawng yan na hkyen ai rai timung, lami gau tsan mat ai i Washington gaw dai majaw, nbungli bai check yang mung, ndai ten hpa manu maka hpu ai majaw, marai lahkawng rai timung, anhte 10 hte bai myau da ga le i. Dai gaw dai hpang gaw, anhte Washington gaw dai hpang e, North Carolina, oh, Virginia, sorry, manu maka law, guni shup ai, Virginia Jinghpaw Mawhkan Lahpung ni. Virginia, Virginia. Dai gaw dai hpang gaw, North Carolina Jinghpaw Mawhkan Lahpung ni, chyeju hte raw tsap ya mi. Dai gaw dai hpang, anhte Georgia Jinghpaw Mawhkan Lahpung kaw na ni, rai n du shang shi kun. Hkun lam kaw rai taw nga hku re, ngu shanhte a matu anhte matut na, kyu hpyi myit dum ya ga, ngu. Rai na, anhte ya ndai hte gaw, anhte Jinghpaw Mawhkan Lahpung ni hte e matut mahkai nga kaw na, hpung masha ni rai nga sai lam hpe e shachyen shaga mayu hku re, chyeju kaba sai. Oh, anhte laga state de na ni ma chyeju hte naw raw tsap ya mi, hpa majaw tang, nkau gaw state hkan e, Jinghpaw Mawhkan Lahpung n nga shi ai majaw, anhte ni nawn ai nawku hpung hkan e grai naw sa ra ni ma nga hku re ngu, ga shaw anhte Kentucky zawn re ni, anhte kaga hkan na, Iowa zawn re hkan na hpung masha ni, Jinghpaw Mawhkan Lahpung masha ni law law ndai shara kaw du sa hpe ma mu madu ai. Chyeju hte mi hti lai ma wa sai, hpung kaw n lawm shi ni chyeju hte raw tsap ya mi. Florida kaw na ni mung lawm ma dai. Anhte htaw Connecticut hkan na, Boston hkan na, New York hkan na ma lawm sa wa re ngu. Dai lam ni hpe ma shachyen ya mi, chyeju hte raw tsap ya mi, dai ni myit tsap gaw lawm sa gaw. Ngai chye lu ram hta e, Connecticut, lawm ai hku re ngu. New York de na lawm ai. Anhte New Jersey i sham gup hkan na ni, grai chyeju kaba sai hku re ngu, anhte jahpan jarang kaw ma mu mada ya, anhte ap nawng shana rai jang mung, anhte kalang bai e ndau na ga ai, gara state kaw na gade du ai ngu hpe e, dai ni dana gaw anhte jahpan ma naw galaw nga ding yang re majaw, naw ra rawng ai lam hpe ma chye na ya mi ngu na, hpungdim yu hku re, chyeju kaba sai. Ya ndai ahkying aten hta gaw, kahti galai hti ai hte Karai Kasang hpe nawku daw jau lu na matu, anhte hkungga tsawra ai Sara Dure Zau Hkawng kaw na woi awn mat wa na aten rai nga malu ai law. Anhte kahti galai hti hte matut na nawku daw jau lu na matu, kahti galai hti hkum 12, chyeju dum ai lam, latsa manga lang na shakawn kungdawn, 1 hte 2, tara jahprang, daw ba 8, kaji 17, kaji 7 kaw na 14 e, 16c kaw na 18 hpa rai na re. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a amying nsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu. Shi hpe hkawn mu, shi hpe ngoi mu, shi a mauhpa amu lam hte hpe grai dan mu. Nang hkru hkru kat kat sha lu let, nta kaja shachyaw rawng nna nga nga yang, na a sagu dumsu mayat maya wa ai hte, na a aja gumhpraw hpring wa nna, nang hta sutgan nlang law htam wa jang, na a myit galaw wa nna, na a hti wa ni pyi n chye ai mana hte grai nang mi ga e, nang hpe bau ga ai, na a Karai Kasang Yehowa hpe nang malap kau nhtawm, nye a marai, nye a atsam hte ndai sutgan ngai lu nngai, nga nna na a kraw kata e myit kau ai yubak n pru lit ga, sadi nga u, anhte rau jawm hti ga. Na a Karai Kasang Yehowa hpe chyu sha pru nga lu na rai nngai, kaning rai nme law, na a hti wa ni e dam da ai ga shaka hpe, dai ni rai nga ai hte maren, shing nga na, Karai Kasang gaw sutgan Ya ndai aten hta gaw, anhte a hkungga tsawra ai Sara kaba Reverend Gun Htang Laming kaw nna, anhte a matu hkum tsup ai hku nna akyu hpyi ya na ahkying aten rai nga malu ai law. Yehowa Karai Kasang, anhte Pa e, anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu du e, anhte hte htep lahti rau nga nga nna, lam shagu hta hpyi htinglu htinglai ya nga ai chyoi pra ai Wenyi e, dai ni, ndai Michigan mare hta, ndai grai pyaw ai nam maling mare kata kaw, labau shang, moi ji ni wa ni, shingran pyi n mu ai, n dang myit hkawn lu ai amu mauhpa lam, byin pru wa sai majaw, anhte dai na de ja ja chyeju dum nga ga ai. Amerika mungdan de shawng du nga magang sai. Myen mung de na lam amyu myu hku ndai mungdan de du sa wa nna ya, mungdaw langai hpang langai ni hta sa du nga pra nga ai nungshu nungsha ni aten jaw ja gumhpraw mahkam nna myit hkrum mangrum ai hte ndai mandat kata e langai lang ngu nna Amerika du nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni a bawngban hpawng kaba hpe anhte hkaw hpang dat lu ga ai majaw, ja ja chyeju dum nga ga ai law. Ya dai na hkaw hpang ai kaw nna, hpungdim ai shana de du hkra, program lamyi lamang ni langai hte langai hpe anhte shachyen shaja sa wa na re. Wa Karai Kasang e, na chyoi pra ai Wenyi shung ya ai hte, Hkristu a matu mara nang matu sharawng awng ai shagu hkungga shabyin shatai la ya mi ga, kyu hpyi ap ai re. American hkalup hpung ginjaw hpe mung, nungbaw nungla ni hpe mung, anhte ja ja chyeju dum nga ga ai. Sara kaba Yuda Dan kaw nna, anhte hpang jahtum, Jinghpaw Wunpawng sha ni a matu magam gun lai wa sai sara kaba Haman G. Teckenfred hte sara kaba Hkraida hte ma ma, Miss Bonnie, Miss Laughlin ni yawng hpe mung, anhte chyeju dum nga ga ai re. Myen mung a mung masa n hkrak mat wa, sut masa n hkrak mat wa, maru marang byin mat wa, dai ni du ten rai nga ai. Dai majaw, nungshu nungsha ni, maigan mungdan shara shagu hte nga pra sa wa lam hta, anhte n chye na ai daw ni grai nga ai re, rai timung, Yawsep hpe kahpu ni sat kau ga nga na dawngban da ma ai. Kaja wa sat na shaloi, n gwi ai re ai majaw, mayam hpaga la ni a lata de gumhpraw joi hkun de dut sha kau dat ai. Dai jang e gaw grai hkrap ngu hkrap ngoi lam rai nga ai, rai timung, Yawsep Egutu mung de du ai lam gaw na a hpaji daw ai lam, na a chyeju masing she rai nga ai. Dai rai nna, Yawsep a joi mungkan ting hpe hkye la hkrang la na, na a chyeju masing, Abraham a aru arat hta paw pru wa sai. Dai rai nna, Wa Karai Kasang e, dai ni Amerika mungdan de sa du nga ai kun dinghku ni, mahkawn shabrang ni, ma ni, jawng ma ni hta mung, anhte n dang myit hkawn lu ai na hpaji daw ai lam, nga nga chyalu rai na re, anhte kam ai re. Ya, stik shagu hta e, ngai na buga hpung ni hpaw hpang wa lu ai. Ndai lam ni gaw mauhka lam ni rai nga ai. Ndai de pru sa wa ni, ndai gaw Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung sa de na matu langai mi mung kadai mung n myit na re. Rai timung, dai ni byin wa sai, dai gaw na chyoi pra ai Wenyi amu galaw nga lam rai nga. Ya, American hkalup hpung ginjaw kaw na mung, kanu kawa tai ya ai, Wa Karai Kasang e, na tau hkrau lajang ai mauhpa lam ni rai sai, anhte chyeju dum nga ga ai. Ya ndai jahpawng hpe Michigan mare ginwang hta nga ai nungshu nungsha ni aten jaw ap nawng ja gumhpraw mahkam rai nna, madu tai ya nga re, dai rai nna, ndai mare hpung masha ni hpe mung nang shaman ya mi. Ndai zuphpawng hpe mung, Madu e na lamu kasa ga daga bau si makawp maga ya mi. Dingbai dingna hkala nba lungdaw lungdan, n hkru n mai ai lam, hpa mung n du n pru u ga, kajawng kaja machyi makawp lam ni mung n du n pru u ga, na daru magam hpung shingkang hte yen seng kau ya mi. Wa Karai Kasang e, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung shingwang hta lawm nga ai buga hpung ni, ginwang ni, dai ni anhte gaw hpyen hkrum hkra nga aten re, mung masa hpyen, anhte hkrum hkra, nang hpam lusha hpyen, ahkaw ahkang kata shangun ai hpyen, ana ahkya hte si hkum shangun ai hpyen, hpyen koi yen dabang de du nga ai hpyen, manawn masham ai n ju n dawng ai hpyen, anhte hkrum hkra nga ga ai. Hkristu hte rau anhte yawn madai nga ai shaning nhtoi ni rai nga ai. Rai timung, Wa Karai Kasang e, Hkristu hte rau kabu ninglaw lu ai chyeju nhtoi ni mung, nang anhte hpe lajang da ya chyalu re hpe kam ai re. Buga hpung hpe madung dat ai hpung woi lai ngu ai hpe, anhte hpu shawng hpu ba ni sumtsan sat nna, machyan shaw nna galaw sa wa shaloi, nawku jawng ni htit kwit hkrum ai re, shada n ju n dawng, daw wa hka wa bra wa gaw dai ni du hkra rai nga, rai timung, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw hpe nang arang law law bang nna shabyin da ai re. Sasana sara kaba ma ma ni a lup wa ni, dai ni anhte Wunpawng buga nga nga gaw sakse rai nga ai. Ndai KBC ginjaw hpe gasat gala ai ni, n ju n dawng ai shatan n hkan ai ni mung grai law nga ma ai. Ya ndai USA Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe hpaw hpang wa shaloi, garu kachyi shatan n hkan, n ju n dawng re lam ni mung, anhte hkrum hkra nga re, rai timung, Wa Karai Kasang e, kaja ai hpyen gasat wa shaloi, nat dang wa ai zawn kanoi noi, rai timung, Karai Kasang a luksuk ni, gumlau ni hta law ma ai nga, mahkawn mangoi nga ai hte maren, ndai Amerika mungdan de du nga ai ya, buga hpung 11 rai sai, ndai ni hkam jan lu ai makam masham, myit magam marai, atsam ningja na daru magam hpung shingkang jaw ya mi. Ya, woi awn nga ai ni nga ma ai, ya, Maw San Awng coordinator galaw ya, ga shingdep shingkau ni, shanhte hpaji daw masin jahkrat rai na galaw nga ai rai nna, ndai ningbaw ningla ni hpe mung, shanhte hpe shingdep shingkau ai salang ni, hpungtau ni hpe mung, magam gun manam ni hpe mung shaman ya mi. Ya ndai zuphpawng de du sa nga ai ni yawng a ntsa e mung, ya hkun lam de naw rai nga ai ni a ntsa e mung, Madu e jan hta grau htoi ai na daru magam hpung shingkang hte lanu lahku lanawn lakawn la ya mi. Ya dai na de kaw na, ndai shiga ni hpe lamu de gap shalun tawn ai lam ni mung nga na rai nga ai, Japan, Thai, Malaysia, Singapore, UK hkan e nga ai Noa hpung masha ni mung, shiga dai ni, sumla dai ni mu lu na ma ai, kanu mungdan de na ni mung mu lu na ma ai, Karai Kasang e, dai lam ni mung sakse kaja tai wa u ga, sumsing lamu a shaman ai chyeju kumhpa majing tai wa u ga, shaman ya mi. Hkuji hkuyang mahkra hpe na chyoi pra ai lahkawng a daru magam hpung shingkang hte lanu lahku lanawn la ya mi ga, hpyi hpyi ap ai ya, hpade kaw na ga baw langai hpang langai san da ai sara ni tsun n-gun jaw mat wa shaloi, Wa Karai Kasang e na chyoi pra ai wenyi lam bau ya mi. Anhte a shut hpyi mara ni mahkra hpe raw dat kau ya mi ngu nna, anhte hpe nsin kaw na nhtoi de woi wa nhtawm, chyoi pra ai amyu, hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, chyeju hkam la ging ai amyu shatai la, hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng ga ai, zaw nawng zaw wa up ai, Yehowa Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Anhte hpe hkum sut rai nna akyu hpyi ya ai sara kaba hpe grai chyeju dum sai law. Ya ndai ahkying aten hta gaw, Omaha Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, hpung shawa masha ni a mahku yu ngwi mahku nsen hte Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai aten rai nga mayu ai.